Yes, we have this word here. We can say. Then we have that sentence. Sir, sir, sir. راك نسيت ال point فوق ال i. ال point نسيتها فوق ال i. Point.